Vaid loetud päevad tagasi võttis Eesti mees ette võimatuna näiva katsumuse ujuda Gotlandilt Saaremaale. Linnulennult on kahe saare vahemaa 150 kilomeetrit. Ujudes läbib seda minimaalselt 2 ööpäeva. Seitsmesed käisid seal raskel retkel kaasas. Võimatuna näiva Reval Offshore Challenge'i ujumisretke ette võtnud Bruno Nopponen on 43-aastane avaveeujuja ja Viimsi veeklubi treener. Ta on ujunud Võrtsjärvest Tartusse, Saaremaalt Lätti ja Kihnust Ruhnu. Bruno kõige pikem mereretk Läänemeres oli 2008. aasta juulis, kui ta läbis 55 kilomeetrise vahemaa Soomest Eestisse. Samal hetkel hakkas mehe peas liikuma mõte ujuda Rootsist Eestisse. Ujumissõbrad, kes minuga koos on ujunud, need teadsid, et see on nagu teostatav. Et nemad uskusid minusse. Praegult mul on kindlasti plaan ujuda ümber Eesti. Peaaegu pool on juba ujutud. Kui sellega on hakkama saanud, siis kõige lõpetuseks ma lähen ujun seda, mida kõik arve, et see on väga kõva prestiisikas asja, on La Manche'i väin. Kui sellega ära ujun, siis ma panen püksid varna. Eesti avavee ujumise kõige värvikam tegelane on kahtlemata 1889. aastal sündinud loomaarst Aleksander Laas, kes alustas kestvusujumisega 38-aastaselt. Naissaarelt Soome esimeste saarteni ujumiseks kulus tal 22 tundi. Vahemaa oli 40 kilomeetrit. Külmas Soome lahes aitas sooja hoida hülgeras, mida mees ohtralt peale määris. Reval Offshore Challenge'i korraldusmeeskond koosnes 14 liikmest, kelle seas olid parameedikud, kogenud kaptenid, Juminda Vabatahtlike Merepääste Seltsi liikmed, Päästeliit, Eesti Mereakadeemia ja Reval Merekooli päästeeksperdid. Planeerimist vajasid kõik võimalikud nüansid, alates toitumisest kuni tuule suunani. Vast üheks olulisemaks kujunes merepääste simulatsioon sisebasseinis, kus asjaosalised said harjutada paadilt vette kukkumist, ümber läinud kummipaadi õigesse asendisse keeramist ning kogeda omal nahal helikopterilt merehädalise päästmist. Reaalsus on selline, et sa pead olema valmis kõik võimalikeks ootamatusteks, mis sul selle retke puhul ette võivad tulla. Ja merel tuleb ette ootamatusi. Sa pead olema valmis selleks puhuks kui ujuja. Mingisugusel põhjusel, kas siis lainetuse ja võib-olla pimeduse kombinatsioonis või mingisugustel muudel põhjustel üks moment lihtsalt kaduma läheb. Meeskond on ette valmistatud ja ma loodan, et pigem olen kindel selles, et meeskond on see, kes igal juhul alt teeb ja kes võib potentsiaalselt alt vedada, on ilma taata, aga teda nagu eriti käskida ei saa. Bruno ujumise alguskoordinaadid tuli paika panna paar päeva enne starti, sest otsustavaks sai tuule suund. Kui tuul puhub idast, tuleb alustada Saaremaalt. Kui tuul on jällegi lääne poolt, on mõistlik alustada Gotlandilt. Vastu tuule ja lainega ujumine on võrreldav koha peal seismise või isegi tagurpidi liikumisega. Gotlandi kasuks lõpuks otsustatigi. Reval Offshore Challenge'i 14 pealist meeskonda transportisid 2 alust. Esimene oli Eesti Mereakadeemia verivärske avamere purjejaht Tuulelind ja teine Juminda Vabatahtlike Merepäästjate kaater Varvara. Varvara on 11 meetri pikkune merekindel alus, millel on 2 250 hobujõulist diiselmootorit. Hea manööverdamisoskusega paat võtab peale kuni 12 inimest. Ta oli suhteliselt keha seisukorras, aga mootorid olid korras ja hakkasin seda vaikselt putitama. 21. aastal juba saime merekõlblikuks teha. Sõidame sellise alusega nagu Tuulelind.
kuulub Mereakadeemiale. Tegemist on uue alusega, mis soetati eelmine aasta õppeotstarbeks ja siin erinevate regattist osavõtmiseks. Aga põhiliselt nagu siis tudengitele õppeotstarbeks ja väikelaeva koolituseks. Tuulelind lahkus Tallinnast pühapäeval, et paar päeva hiljem Gotlandi starti jõuda. Saatepaat Varvara järgnes tuulelinnule esmaspäeva õhtul, tuues endaga ülejäänud seltskonna, seal hulgas ka peakangelase Bruno, kes alles eelmisel ööl saabus Masters ujujate maailmameistrivõistlustelt Ungarist. Hommikul saame siis kuskil kell 7 kohaliku aja järgi kokku siis alguspunktise. Ma saadan teile koordinaadid. Tuulelind jõudis stardipaika nagu algselt planeeriti, teisipäeva vara hommikul. Just siis, kui päike hakkas merepiirilt tõusma. Start asus Fääro saare majaka juures, Gotlandi kõige Eesti poolsemas otsas. Veetemperatuur oli 20, õhk mitu kraadi soojem ning tuul oli minimaalne. Turbos näki peale. Sellest jagub mulle ühest annusest pooleks tunniks. Ja need kohtu saavad, siis on mul veel sellised asjad olemas, mida jagub ka kolverand tunniks. Kui need otsu saavad, siis peaks olema põhimõtteliselt teise kandma. Lõps alla. Ja sellest nõõrikesest splint välja. Ja nüüd ta annab siis kõikide laevadel, kellel on ice vastuvõtja. 5 miili raadius annab teada, et inimene vees. Kõik laevad näevad seda siis. Ma arvan, ma peaks sõitma kellegi kaldal. Ma pean Kalipso kaldal selline. Ikka. See on lihtsam. See mekkardestab paati kokku vaase liini asjadega. Tema on need kohad, mis õruvad vastu Kalipsa. Õrgad küüran nuki. Tuul on praegu hea. Natuke teha murelikuks, et tuul on kuhu suunda mulle hakkama. Tuul on külja pealt. I think it's very special to do these things. Yeah. For a good reason. Yeah. Yeah. Wish him very, very good luck. Näe, saadame näeme.